Паян Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗпе Сергей Кравцовпа тӗл пулчӗ. Калаҫу чи малтанах Вӗренӳ наци проекчӗпе республикӑра мӗнле пурнӑҫа кӗни, ҫӗнӗ шкулсене хута ярасси, юхӑннӑ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗплӗ юсасси пирки пулчӗ. 2021 ҫултанпа Чӑваш Енре 50 процентран ытларах юрӑхсӑра тухнӑ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗплӗ юсас программа пурнӑҫланать. Кӑҫал 53 шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫакӑн евӗр программа Раҫҫейӗпех ӗҫлеме пуҫлӗ. Ӑна Владимир Путин президент пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пирӗн те тӗп тӗллев ҫак ҫӗнӗрен килекен укҫасене питӗ тӗрӗс усӑ курса образовани енӗпе, вӗрентӳ енӗпе татах та нумайрах ӗҫ туса пырасси. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 73 шкул, Чӑваш Республикинче 73 шкул 5 ҫул хушшинче федераци программипе ҫӗнӗленӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн республика программипе унччен 190 шкула палӑртнӑччӗ.